Tu po? Voltiti. Oh, ah, sì, siamo già in diretta. Ah, scusate, no, perché c'è sempre lo scoiattolino che viene giù, ho preso un riccio anche oggi. Allora, questo qua può andare bene anche a livello del 2 novembre, così colà, perché succede che, sì, questo giovane gli dice: "Papà, sì, dimmi, sì, sì, jo volevi dîti, ma cuant che tu mueris, sì, vino di fâ il funerâl, sì, no sai jo, tu, sì, insome, sì, sâstu parcè, papà, sì, sì, ancje il funerâl al à un costo, sì, al à un presi, insome, po, tu, frut, sì, no sai jo, cumò di pensâ, sì, no, ancje parcè, sì, sâstu trop che al coste, no sai, ma, e po le bare, sì. Dico, sì, Dio, viôt tu, po ancje sâstu cumò a va di mode le cremazions, sì, a son bêçs ancje li, eh. Dio, frut, viôt tu, sì, ma dopo, sì, sì, ancje dopo magari se no tu cremazion, ma il loculo, sì, ancje soterâ, cioè, fâ le messe, sì, sì, al è un cost migo di ridi. Boh, guarda, sì, cumò jo, viôt tu, sì, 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 son bêçs, sì. Alore, ce vino, fâs une robe, i à dite so pari, fâs une robe, cuant che o mueri jo, cuant che o mûr, tu mi soteris cussì come so, però tu mi lassis le muse di fûr, la faccia fuori. Ma parcè, papà? Almancul tu sparagnis te foto, i à dite, no?